Anggo hudingat haganup dear ni layakmu Tuhan, boi tumang lang tarsuhati. Hape ngolungku lang talup i lobei-lobeimu Tuhan, ai uhum do namin rupeihu. Oh, oh, oh. Idop ni uhurmu manogu-nogu au, holong ni uhurmu mambobai au. Huboban ma Tuhan ngolungku Bamu, ai Ham do botohan bakku on. Holong ma Ham. Hamu raja nami. Nunga be raja. Di hamu hula-hula nami, raja i Simatupang Toga Torop, nga dison hamu raja nami. Tes, sada, dua, dua, sada. Di hita na mardongan tubu. Ala adong nga ro gora-gora ni pamoruonta marga Manullang. Atas nama keluarga besar Toga Simatupang, hata ni situa-tua na mandok: Hodong do au holi-holi sangkalia, ho do au, au do ho, sada ama, sada ina. Asa ison ma hita marnatampak, raja ni dongan tubu. Raja ni dongan tubu na hudapot hami di Pemenang, duhutna ma Kabupaten Merangin on. Asa dison ma hita raja ni dongan tubu marnatampak maradophon raja ni pamoruonta marga Manullang. Songon i ma hupabotohon hami gora-gora di hita na mardongan tubu, boru bere ni Simatupang, boru bere ibebere, atas nama Toga Simatupang, pangidohon hami dohot gomos, asa rap rinding ma hita, asa rap udur ma hita raja ni dongan tubu, di na maradophon raja ni pamoruonta. Songon i ma hupabotohon hami di hita na mardongan tubu. Botima. Pomparan ni ompunta Si Raja Oloan, dison ma hita angka dahanan, tampak ma hita dison. Songon i nang dongan padan nami Panjaitan, asa sada ma hita dison. Songon i ma nang di hamuna tulang nami. Tulang nami Sihite, tulang na basa, ompung, boha nga rade hamu disi, ompung? Mauliate ma di tulang rorobot nami. I ma raja i Pasaribu Borbor Marsada. Jadi parjolo mauliate do tongtong tapasahat tu Debata di saluhutna denggan basana, dipataru do, tarlumobi ma di hamuna, di angka tulang nami, raja ni hula-hula nami, tulang nami, dohot tulang rorobot nami, di bagasan hahipason hamu sahat tu pogu ni alaman nami on. Ima tutu. I ma di gokhon dohot joujou nami, naung tangkas di ari na uli, di bulan na denggan on, di parnangkok ni mata ni ari. Asa anggiat nian di na naeng mambongoti, mamasuhi i ma bagas sibaganding tua nami on. Naung tangkas na ipauli ni anggi nami, raja nami, raja ni tulang, hula-hula, nang angka tulang nami saluhutna, nang di amanta raja, inanta soripada na liat na lolo, na huparsangapi hami di bagasan tingki on. Asa anggiat nian di bagasan asi dohot holong ni roha ni Debata, di bagasan dame na sian Tuhan i, boi denggan i ma di angka ulaonta di bagasan sadari on. Jadi on pe tulang, nang di hulahula nami, didok roha nami, naeng masuk ma hita nian tu bagas sibaganding tua ni anggi nami on. Marhite i di na manggunting pita, tangkas ma on pasahaton nami tu hamuna tulang nami Situmorang. Jala di na mangungkap pintu, hupasahat hami ma annon, i ma tu raja i hulahula nami Simatupang Togatorop. Jadi antar songon i ma nian na boi tabaen songon prosesi di na naeng mambongoti bagas sibaganding tua nami on. Molo dos do rohanta angka tulang, Raja na basa, asa taulahon ma nian i ma di parnangkok ni mataniari on. Songon i ma sian hami tu hita saluhutna. Mauliate. Mauliate ma. Andorang so hudok hatangku, marsantabi tu hamuna saluhutna si Raja Uluan Toga Manullang. Dison didokkon natuatua, amang, rundut ni eme do gabe na ninna. Di buduranku apala di tingki on tulang Situmorang, tong do hami torop na mangalap boru ni raja i Toga Manullang. Jala ahu sandiri pe ibebere do di si Raja Uluan. Alani tontu do ahu dohot denggan di bagasan serep ni roha marsantabi tu hamuna pomparan ni ompunta si Raja Uluan. Boti ma jolo hata saotik. Jadi taringot di acara na dua on sian tulang Situmorang, setuju ma i disi di konsepmuna raja ni pamoruon nami. Alani i na tobang do hami pandapot sian hamuna anggi parhundul nami Raja Togatorop. Mauliate. Mauliate ma, horas ma jala gabe, gabe nang jala horas. Di na marhite ulaon na denggan di bagasan tingki on, hahang doli, di na marhite pamoruonta di bagasan ari na uli ari na denggan on. Songon hata ni situatua, di bagasan tingki on na gabe hamu ma di jolo raja ni dongan tubu, di na marhite pamoruonta hami mangihut di pudi, di pudi. Sada na timbo, sada na bolon ma hita nuaeng di na marhitehon ni anakhonta. Ala nunga tangkas masipadosan roha hita raja ni hahang doli di bagasan tingki on. Songon dia ma dos ni rohanta mambaen uli, une dohot denggan, aek godang ma aek laut, dos ni roha ba sipandasaon, nunga nangkin tangkas na dipasahat hahang doli tu hami anggi dolimuna, songon hami raja ni anggi dolimuna manolopi doli na denggan ma hami hahang doli. Gabe jala horas. Mauliate ma di hamuna hulahula Simatupang, nunga rap mangadopi hita, rap las do hape rohanta di pangidoan ni raja ni pamoruonta, Raja Manullang, khususna ma lae nami Bapak Iswili. Alani di amangboru nami, taulahon ma sonari. Mauliate. Mauliate ma raja nami, tulang nang di angka saluhutna raja ni hulahula nami Simatupang Togatorop, di angka pangidoan nami i tung tangkas do dioloi hamu. Marhite on pe raja nami, asa taulahon ma i, parjolo hupasahat hami ma tu hamuna tulang nami Situmorang, asa tiop hamu ma raja nami. Jadi, mauliate ma tutu di Tuhanta. Tutu. Ari na denggan on di sangkap ni roha nami. Tolhas hamu di gokhon ni nami, tulang nami. Jadi songon i ma tulang, mauliate ma di hamuna. Di ulaonta apala di malum. Asa gunting hamu ma songon hita di bagasta on. Di tulang. Pasahat ma tu tulang. Jadi andorang so digunting hami, parjolo dohonon nami mauliate godang tu Tuhan parasian na sumurung i. Di cita-cita ni laengku dohot ibotongku, berengku si Wili dohot tinodohonna. Riwan, oke lah, mauliate. Dison di las ni roha nami tutu saluhutna hula-hulamuna, sian tulang sahat tu toru, sian toru sahat tu tulang. Rap mangadopi do hita saluhutna di ulaonta las ni roha apala di tingki on. Songon na di konsepmuna di ulaonta apala di tingki on, hami ma manggunting pita. Jala kunci on pe annon pasahaton nami do tu hula-hula Togatorop. Mauliate, i ma tandana hami. Sisada boru do di ulaonta apala di tingki on. Lumobi ma di hamuna pamoruon nami Bagas Simatupang. Dung digunting hami pita on, tanda pembukaan ma on sian hula-hula tu tulang dohot angka uduran ni hula-hula na asing. Anggiat ma hamuna keluarga ni pamoruon nami, lae nami nang iboto nami, khususna Pak Wili nang iboto nami, bere nami diramoti Tuhan parasian na sumurung i tu joloan ni ari. Dipasahat ma di hamuna laengku angka las ni roha, lumobi hasehaton tu joloan ni ari marhite-hite Tuhan parasian na sumurung i. Ima tutu. Balga situtu do tangiang nami tu hamuna sian hula-hula saluhutna. Las ma roha ni badanmuna laengku, las ma roha ni tondimuna, laho mangingani sibagandingmuna on tu joloan ni ari. Dihophop ma las pangisina. Manggunting pita. Dison do apala tulangmuna na manangkas. Pak Eka, ni on ma angka borungku. Manangkas do lae. Ndang na so bersedia hami, ala i do jadona. Molo tung pe so dison nunga abangku Pak Eka, memang na hurang aha do saotik badanna. Songon na ngali di dalan manungkun ni ari on. So tung dia pe roha ni laengku, molo tung pe so dison abangku Pak Eka mangadopi apala di tingki on. Alai sai dison do angka borungku Mak Eka. Alani i angka boru, angka boru ma manggunting pita sian hita tulang. Mauliate. Gunting kata. Pandu ma tu. Mauliate. Mauliate ma tulang. Ya. Saya ada di kakak. Oke. Oke. Kamu disimpan. Langsung menentu. Ayo, Mas, ya. Di hamuna anggi parhundul nami tu semua hamu amang Raja Simatupang Togatorop. Songon konsep ni raja ni pamoruonta Raja Simanullang dohot borunta nampuna bagas on apala di tingki on. Nunga diulahon hami be ulaon na parjolo i ma manggunting pita. Dos ma rohanta nunga hami manggunting pita. Dipasahat hami ma tu hamuna saonari dohot na suhut bolon. Hamu ma raja bolon, anggi parhundul, mambuka pintu. Mauliate ma, alhamdulillah. Songon i ma ate. Asa tabuka na uli na denggan ate. Alai pasahat hamu ma jo amang hela tu simatuam. Jalo ma. Jalo ma jo. Jalo ma jo. Oh, apala inang manangkas. Olo, jalo ma. Pasti. Jalo ma na tutu. Jalo ma. Oke. Halashon ma, halashon. Andorang so tahalashon ate. Olo. Molo tung pe di jolo martogu di pura gonggong. Hata ni tuatua na mandok, hurung lupa hulu sakali hura arho. Tangkas tampulan sibaganding dolok Pangiringan. Asa horas hita marhata maranggi. Na marhula na marboru. Boru bere ibebere Simatupang. Na dapot hami di maranggi on. Asa ison ma hita raja dongan tubu. Marnatamba. Mangido hami do hormat maradophon raja ni pamoruonta. Gabe sangkut horas. Gabe. Jolo. Jolo ma. Maju tu jolo. Terus rohanta mangkatahon. Maju tu jolo. Maju tu jolo. Oke. Iya. Cukup maju ma ate, tete jo da, taruh pengkataan ate. Parjolo sahali mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhan. Ima tutu. Di na marhite pasupasu na tajalo dohot di bagasan tingki on. Di sangkap ni roha dohot angan-angan tulus mardalan di bagasan dame nang dohot las ni roha. Di bagasan tingki on, di na laho bongot ma hita masuk tu tonga ni bagas. Bagas sibaganding tua. Bagas ma on antong tua maimaima. Bagas tua pangalapan pasupasu. Di bagasan tingki on. Ima tutu. Hot ma bagas on di batubatuna. Ima tutu. Rahut ma bagas on di tali pangarahutna. Ima tutu. Hansing ma bagas on di hansinghansingna. Ima tutu. Di bagasan tingki on, naung dipasahat hamuna tu hami hulahulamuna, na laho mambuka di na laho bongot hita tu bagas. Mambuka ma on saluhutna na uli na denggan di angka pasupasu, asa herbang tangan ni Tuhanta na marmulia i di na laho jaloonta, di na laho bongot hita, di na laho masuk tu tonga ni bagas tingki on. Ima tutu. Di na marhite las ni roha, di na mardongan pinggan na hot. Hot ma panggabean, hot ma hasangapon, hot ma holong, hot na uli na denggan tu joloan ni ari on, naeng sijaloonta sian Amanta na martua Debata. Ima tutu. Di na marisihon di tingki on, parbue pir. Asa pir ma pongki, bahulbahul pansamotan, pir ma tu joloan ni ari on tondinta, na marhulahula, na marboru. Tu joloan ni ari on diramoti Tuhan, dipasupasu Tuhan hita, lujuluju ma dalan ni angka pansamotan. Ima tutu. Dung singkop ma dison di na marisihon, bulung rata napuran tiar. Asa tiar ma pardalanan, tiar sinangkap ni roha, tiar saluhutna angka cita-cita tu joloan ni ari on, di na marhitehon na uli na denggan naung dijalo hamu pasupasu di bagasan tingki on. Ima. Di na marisihon ringgit sitio soara na tinompa ni pamarenta, tu joloan ni ari on, pada elitta na marhula na marboru, di na laho padirgakhon, mangebakhon pamatangta, partondionta, asa boi taihuthon di kemajuan ni jaman tu angka ari na naeng ro. Ima. Antong patujolo ni hata pasupasuan dohononnami. Asa marurat ma tobu, marbulung ma i ganjang. Pininta pinasu ni ulaonta di bagasan tingki on, naung dijalo hamuna raja ni pargellengonnami. Pasupasu marhite sian Tuhanta Debata, hinorhon ni tangiang ni natuatua on. Tu joloan ni ari on di hita na marhula nang dohot marboru, dilehon Tuhan ma antong di hita umur na ganjang, leleng ma hita mangolu. Ima tutu. Antong simonangmonang ma tong, buka ma pintu i, mambuka ma saluhutna angka di na uli na denggan di muma. Oke. Songon i ma. Mantap. Abang ma, ngahu. Abang kata, buka ma inong. Abang ma. Olo, adang tu. Oke. Olo, buka ma, Bang. Bagas ni borunta di tingki on. Buka ma tu. Olo. Olo. Langsung masuk. Alak lain masuk. Oh, parjolo? Parjolo. Do alak si Willy. Masuk dulu. Nah, kunci do siap bagas, dibuka jolo. Nah. Dibuka jo, dibuka. Olo. Atapan, atapan. Oke. Dibuka dua cap pintu i. Buka saja nai. Dibuka habis, Mas. Lae dohot. Kita masuk parjolo. Dohot bere nami, si Willy dohot. Masuk, masuk. Jolo masuk, jolo masuk, jolo masuk. Olo, olo. Horas. Horas. Masuk tu lae, hundul ma jo hamu. Ala nunga sahat, hundul ma jo hamu. Olo, dia ma bona ni bagasta on? Jadi amang protokol, di dia do bona ni bagas ni hasuhuton? Dia do jabu bona. Oke, disi ma hamu bisa pakai. Nyaman. Berengku, juga bere. Sok hamu, sok. Ke sini, sini. Ini. Iya. Udah, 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 udah. Lah, siap udan, nggak dia. Iya, sini. Iya. Puji Tuhan. Haleluya. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i. Ala tongtong denggan basa ni Tuhanta i na mangiring-iring dalan partondion. Lumobi ma hami angka hula-hulamuna na binotohmuna na ro sian tano parserahan i. Mandapothon hamuna, helangku, borungku, pahompuku, nang keluarga saluhutna di sombokmuna. I ma marhite las ni roha, pasu-pasu na balga pelean ni Tuhanta na basa i di hamuna, hela dohot boru dohot pahompu. I ma bagas sibagas pintua on. Basa ni Debata do i. Na tongtong dilehon di hamu hela dohot boru. Gogo na saotik i dilehon Debata di hamu. Laho parmudu-mudu pahompu. Laos songon i laho patupahon sibagas pintua, laho singkop di bagasan sadari on. Jadi pe di ho hela nang di ho boru nang pahompu. Songon hata ni nangkin angka ibotom nang Situmorang. Nang dipatolhas pasu-pasu tu hamuna. Anggiat ma tu dalan ni ahu tu bagas sibagas pintua on. Hot ma di batu-batuna. Momos di hansing-hansingna, momos di pangarahutna. Sibagas pintua na binelean ni Tuhanta i di hamu. Jadi ho hela dohot boru nang pahompu. Nunga dilehon Debata pasu-pasuna tu hita. Budi tu hamu. Pasada roham damang. Martangiang ma dohot mauliate tu Tuhan na basa i. Biar Debata do na mula ni pasu-pasu. Martua ma baoa na mangoloi Debata. Martua boru-boru na ninna. Martua ma baoa mangoloi Debata. Jadi di helangku dohot borungku. Anggiat suda na ro tutu lam mian barita na uli di hamuna marhite pasu-pasu. Nang dilehon Tuhanta i di hamuna. Jadi, tu jolo ni ari on tutu, mauliate ma di Tuhan i. Mian ma di hamuna tutu holong ni roha songon hata ni natuatuanta na jolo, ompunta. Manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhula-hula. Di sadari on tarida do i. I ma tarida na amang. Pasu-pasu sadari on. Dijou hamu hula-hulamuna. Dijou hamu angka ibotomuna parboruonmuna. Dijou hamu angka dongan tubu, angka na mardongan tubu na di huta on. Keluarga angka sisolhot. Laho mandok mauliate tu Debata. Jadi hamauliateon ni roha i anggiat ma tutu dipelihara Tuhanta i tanganna na marmulia i mamasu-masu keluarga on. Anggiat tutu pengpeng saur matua helangku dohot borungku mangingani sibagas pintua on. Jadi annon marujung parsaulaon. Tung pe hata nami dohot hata ni ibotom. Tung pe hudok nangkin ibotom mambuka kunci nunga hupasu-pasuhon. Angka ibotom on pararathon hata angka na uli. Anggiat ma disangkup bada-bada partondionmuna i. Mauliate ma di Tuhan i. Botima. Ima tutu. Joko mana? Narion, mangingani sibagas pintua na dilehon ni Tuhanta i tu hita. Bajang mu beda rasoni hami saluhutna. Ya, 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 ya. Acara jadi, enak ko, nanti mau damang da. Songon i nangkin ito, siap dia di dokku. Leon, opo buku na mana te? Iya. Iya. Ini ada benang nggak? Iya. Olo. Jadi ho boru, nang dibege tondi, di badan dibege tondi. Marubat tu Medan. Ni on anggim nai. Sai husungkun anggi boru anggi man. Beha borungku man, sehat do? Sehat. Tuhan, sai ningku. Pasu-pasu buat. Na laho mangubati borungku mansian sai ningku. Jadi dia mah dulu di kasar nanda. Terima kasih nda hela, saur matua panjang umur muda. Ima tutu. Haleluya. Amin. Haleluya. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Amin. Karena on marsingkat sori hita manjaha. Baru muse di acara nomor 7, asa mangarade hamu amang, tangiang pangondianan sian hulahula Togatorop di acara nomor 7. Mauliate ma di hita saluhutna. Tapungka ma ulaon partangiangan mamasuhi bagas keluarga KH Manullang, tu halak inang N boru Toga Torop. Andorang so tamulai partangianganta, parjolo hita martangiang na hohom mangido gogo tu Debata. Martangiang ma hita. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 135 ayat 1. Horas ma di hamu hasuhuton, mangingathon bagas on. Anggiat ma di bagas on gabe inganan na ginohan ni dame dohot tua di bagasan asi dohot holong ni Tuhanta. Sai jumpang ma di hamu hasuhuton, songon na nidok ni situatua: Mardalan aek puli sian tano ni Simamora. Sai hot ma jabu on bagas na uli, inganan marlas ni roha. Amin. Simaroham Tuhan. Marende hita sian Buku Ende nomor 15 ayat 4. Di manogot on ro do hami marsomba tu jolom, ale Debata, ale parasi roha, jala mangendehon ende pujipujian ni angka surusuruan. Na badia, na badia, na badia do Ho, ale Jahowa Sebaot. Ale Tuhan, asi ma roham di hami. Ale Kristus, asi ma roham di hami. Ale Tuhan, asi ma roham di hami. Di ulaon sadari on, naeng ma nian ro manogunogu hami, sondangi ma roha dohot tondinami, jala ungkap ma pamangannami, asa dipuji rohanami Ho, ale Debata Sitolu Sada na badia, na badia, na badia do Ho, ale Jahowa Sebaot. Ale Tuhan, asi ma roham di hami. Ale Kristus, asi ma roham di hami. Ale Tuhan, asi ma roham di hami. Martangiang ma hita. Ale Debata Ama na gok pangaramotion dohot mual ni pasupasu, Ala ni asi dohot holong ni roham diloas Ho do jongjong bagas on, sian na mamungka sahat ro di na boi bongotannami di ari sadari on, di ari na uli jala di bulan na denggan naung pinatongonmu di hasuhutonnami. Sai anggiat ma marhite ulaon on, bongot tu na uli borhat tu na denggan, mariak labuan las ni roha dohot hatuaon. Ale Tuhan Debata, di las ni rohanami on, sai Ho ma manghorasi hami saluhutna, nang pasupasumi, sai suksuk ma di ampuan, ampe nang di abara, manjangkon di tonga ni ruma, pasupasum Tuhan. Nang di hasuhutonnami, ale Tuhan, Ho do naung umpasupasuhon angka ari na ringkot. Nunga singkop sibaganding tua nasida on gabe bagas na dimpos di nasida. Sai bolakan amak ma nasida parsangkalan sipulo gonting, pandapotan di adat, uhumna na so ra humosing, asa tu ganup na porsea gabe ari martinditindi saleleng di tano on, laos tu surgo pe tarpili, manjunjung asi ni Tuhan pasupasuna so ra manimbil. Ale Tuhan, sai ramoti ma saluhutna jala horasi ma nasida, sai bagas inganan ni dame ma bagas on sibaganding tua nasida on, pangintaran ni anak dohot pangembasan ni boru, inganan ni dame dohot hasonangan di angka na mian dohot bongot tuson. Sai parrohai ma pangisi ni bagas on, asa dipelehon nasida bagas on tu angka ulaon na denggan, tarlumobi laho pahembangkon harajaonmu, bahen sangap di goarmu. Jalo ma tangiangnami on marhite pangolunami na sasada i, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita Buku Ende nomor 160 ayat 3. Molo so Jahowa paulihon bagas, loja sambing do angka na mamande i. Molo so Jahowa marhal huta i, ndang marniula hadudumo ni parhal. Ndang adong dipaleleng hamu muse laho hundul manganhon roti hangalutan, songon i modom dilehon Ibana tongon tu hasianna. Ida ma, pala ni Jahowa sambing do di anak silehononna do parbue ni bortian. Songon angka sumbia di tangan ni ulubalang, songon i do angka anak di haroro ni daging. Martua ma baoa na manggohi parnangkatanna sian nasida, ndang tagamon tarurak nasida, molo marsioaan nasida dohot angka musu di parjumpahan. Patuduhon ma dalanmu tu ahu, ale Tuhan, asa mardalan ahu di bagasan hatigoranmu. Patuduhon ma dalanmu, Tuhan, tu ahu, asa mardalan ahu di bagasan hatigoranmu. Ramoti ma rohangku, asa mabiar ahu di goarmu. asa mardalan ahu di bagasan hatigoranmu. Hasangapon ma di Ama i, di Anak nang di Tondi Parbadia. Patuduhon ma dalanmu tu ahu ale Tuhan, asa mardalan ahu di bagasan hatigoranmu. Hata ni Debata na gabe epistel di partangianganta di tingki on, tarsurat di Lukas 19 ayat 1 sahat tu ayat 10. Dung i dibongoti laos dibolus Ibana ma huta Jeriko. Jadi adong ma disi sahalak induk ni angka sijalo beo na margoar Sakeus, na mora do ibana. Dipangido rohana do naeng idaonna rupa ni Jesus, alai ndang tarbahensa siala na torop i, ai dipardaging na metmet do ibana. Gabe marlojong ibana tu jolo, dipanaek ma hau galagala sada, anggiat diida ibana. Ai i do dalan sibolusanna. Dung sahat tusi, mamereng ma Jesus tu ginjang, laos ninna ma mandok ibana: O Sakeus, hatop ma ho mijur, ai ingkon sorang ahu tu jabumi sadari on. Jadi hatop ma ibana mijur, las rohana manjangkon Jesus. Marnida i marungutungut ma nasida sude, mandok: Ndang sorang ibana hape tu halak sipardosa. Gabe ro ma si Sakeus, didok ma tu Tuhan i: Olo Tuhan, satonga ni angka artangki ma hulehon tu angka na pogos, jala ia adong na huangati, siopat lompit ma hupaulak. Jadi didok Jesus ma tu ibana: Dapotan tua do pangisi ni jabu on sadari on, ai pinompar ni si Abraham do nang ibana. Ai na ro do Anak ni jolma i mangalului jala paluahon na mago. I do sahatna, martua do pangisi ni jabu on, ai anak ni si Abraham do nang nasida. Amen. Tapahohom ma, tapasada rohanta, martangiang ma hita. Debata Jahowa, pardenggan basa, parasi roha na sumurung. Pinuji pinasangap ma tongtong goarmu Tuhan di tonga ni bagas ni boru nami di tingki on. Marhite pasupasu las ni roha na pinasahatmu tu pamoruon nami keluarga Manullang di tingki on, dipapungu Ho hami Tuhan, na mardongan tubu, na maraleale, mardongan sahuta, suang songon i marhulahula, marboru di tonga ni bagas di tingki on. Di na marhite las ni roha nami Tuhan, hupuji hupasangap hami ma goarmu na badia i di tonga ni bagas ni pamoruon nami. Ala ni las ni roha nami i Tuhan, di tingki on kebaktian hami di na mambongoti, na mangompoi bagas ni iboto nami Tuhan. Tuhan, asi ma roham. Baen ma bagas on bagas las ni roha. Bagas tamba ni angka las ni roha, hatubuan ni anak, hatubuan ni boru, pangantaran ni anak, pangantaran ni boru, parmeaman ni dakdanak, parlinggoman ni angka na tuatua. Tau las ni roha mamboan pasupasu ma bagas on. Pasupasu bagas on Tuhan, di na marhite las ni roha hot ma on di batubatuna, rahut ma on di tali pangarahutna, hansing ma on di hansinghansingna. Pasupasu Tuhan pangisi ni bagas on, di na marhite silehononmu, lehon ma Tuhan, di na marhite gabe ni na niula. Pasupasu jala patulus na niula ni tanganna, na piningkiran ni rohana. Mangido mangelek hami tu Ho Tuhan. Bere ibeberenami na pinasahatmu di tonga ni bagas on, baen ma gabe dakdanak na bisuk i. siolomi ajari, siboan tua, siboan sanga, siboan las ni roha, na gabe boi tongtong Tuhan, huihuthon hami anak negara tu angka ari na mangihut ro. Nang di bagasan tingki on Tuhan, tung di na laho mardomu sirang hami, dongani hami. Alai marpangidoan hami Tuhan, sian unduk sian serep ni rohanami, di na marudut ulaonnami, sian na mampunai sahat tu na pasingkophon, dongani Tuhan, urupi, jongjongi, asa mardalan di bagasan dame dohot las ni roha. Nang di tingki on Tuhan, di tongkin nai, naeng begeonnami ma hatami marhite naposom. Lehon Tuhan gogo, lehon bisuk nang torang di pingkiran, asa margogo marbisuk amanami. Naung sinurung sahat tu tonga ni bagas on naposom i, patariashon hatami. Gabe boi i Tuhan, bohal di pardagingonnami, bohal nang dohot partondionnami tu angka ari na mangihut ro. Tuhan, pardosa do hami, alai anggo Ho badia situtu do Ho. Urasi hami Tuhan sian angka dosanami, asa tama talup hami na tinompam on saluhutna na pungu dison, asa hata ni pasupasum. Martangiang hami dalam parsaoran mandok mauliate tu Ho. Jalo Tuhan pamujionnami, asi roham. Amen. 2 ayat 2. Asi ni roha ma di hamu dohot dame, i ma na sian Amanta Debata dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma hita sude. Mauliate ma nga tabongoti be bagas on, bagas na uli, bagas las ni roha on. Songon tanda ni hamauliateonta, tabege ma hata ni Debata tarsurat di buku 1 Petrus, 1 Petrus bindu 5, 1 Petrus bindu 5 ayat 6 dohot ayat 7. Tatangihon ma, songon on ma hatana. Antong, patutoru hamu ma dirimuna tu toru ni tangan ni Debata na gogo i, asa dipatimbo hamu di tingkina i. Tinggalhon hamu ma nasa na hinolso ni rohamuna tu Ibana, ai disarihon do hamu. Huria ni Tuhanta, molo pengalamanku na masuk di bagas on marmacam do, alai anggo huida di hau nga sempurna be ate, nga sidung be. Alai hea do, salma boi dingani, atau dimasuki. Ai masa songon i so sae dope. So binoto sehari-hari pasupasu ni Debata on. Bahwa songon on ma jo, inganan pe songon i. Ndang dicek dope. Adong dope holan, adong dope atak ma. Adong denggan songon i dibaen, jadi adong dope na hurang disi ate. Alai anggo bagas on huida nunga na simpul be ate. Balik-balik molo tung poles-poles, mangganti-ganti cat nai nama ate, na sidung amang Manullang, inang boru Togatorop. Disi tahe pomparanmuna so, songon dua-dua nangkin i. Ama ni aha do tahe? Bapak Willy. Bapak Willy nga, si Willy nga kelas 3 son do si. Odo si Willy kelas berapa kau, Dek? Kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA kan? Ya, 2 SMA itu harus sudah jelas cita-citanya mau ke mana. Unang dung kelas 3 annon ho. 2 bulan nai nama mendaftar. Mau marah ma ho, ke mana kuliah? Ke sananya, ke sananya, ke sananya, ninna. Itu nga rap tontu loja ma ho holan mangusung suda. Alani do, jelaskan sekarang. Kau mau jadi apa, harus itu sudah jelas. Unang jolo kalas tolu annon, baru habotoan. Persiapkan dirimu menuju ke situ. Tangkas taboto nuaeng, semakin sulit sekarang pilihan menuju cita-cita. Gabe na jolo hami, tingki sikola pandita be iba, na 276 hami mendaftar, na hurang 60 halak do. Na parpudi on, olo mar 600, bahkan mar 700. Na dibuat cuma 60, lapatanna paling 10%. Songon i do pe angka na asing. Otik nama. Alai tangkas ma taboto, anggo angka na toruk marroha songon nangkin jamita on, jolma na satia, jolma na burju, jolma na sabar, lam leleng, lam otik do. Alani do molo na burju do ho, toruk roham, na ringgas do ho, jala olo ho marsiajar tu aha tahe dokkon, molo didok parpudi, tu angka sipurbabudu, marsiajar ma tu dia tahe dokkon tahe? Tu Porngis. Tanda hamu do Porngis? Molo ganup pajumpang Porngis mardua do alai tahe. I do, sasintongna masiumbahen do alai kan? I do alai tadok ma masijalangan ma, ai so martangan Porngis i. Alai hita jolma, marsijalangan ma hita, ada komunikasi. Jala ndang dipilliti Porngis na dia do dongan na jalanganna. Anggo hita ra, tapilliti do ate. Masijalangan ma hita, sude ma hita masijalangan, ninna. Tapilliti do kan? Oh, marhua jalanganku, inanta ni sianuan. So binoto i, mangbaru hami, so hasea i, pangalaho ni pe so suman, tapilliti do. Alai anggo Porngis, ndang dipilliti kan? Godang do siparsiajaran sian Porngis on. Alani do, belajarlah, ninna. Ndang na gabe dohonon hamu sarupa tu Porngis. Ada yang ai so iboto Porngis marroha. So iboto i mandok aku percaya sama Tuhan Yesus. Ndang iboto i, ndang marroha i. Adong do kelebihanta. Alai adong do tong halobian ni angka binatang on ate. Jala sadar hita sasintongna, molo ndang serep rohanta na mangolu on, sasintongna, so adong manang aha sipangasahononta. Kita tidak punya kekuatan apa kalau dari diri kita sendiri. Kita tidak punya apa-apa. Kalau kita bandingkan, santabi do angka binatang on ate. Ai hita holan hona aek pe, hona udan, nga pintor tolu. Alai bereng hamu pinahan i. Ro udan ndang iterge, dok dia na asing kan, ndang iterge kan, ndang marsahit i. Hape hita ura-ura hita marsahit. Jadi sai taboto na cocok do hita pajago-jagohon. Alani do songon na didok i tu, patutoru hamu ma dirimuna, ninna. Mauliate baen amang bapak ni si Willy, inang ate. Di bagas on, anggo iba songon pe jabu niba, jabu ni natuatua i do pe anggo lagu i. Anggo jabu niba sahat sonari, pensiun ma iba 8 taon nai, anggo pe 8 taon nai kan. Jadi alu jabunta inanta pos roha. Patuduhon ni inanta, bantuon ni Debata do sesede i. Nangkin pe mangkatai hami kan, laho tuson. Baru jabu ni ate. Boi ma jabu niba, mangiring si dia. Molo hubaen, hubereng nang di Facebook. Godang do dongan nami. Ipe dung sai pensiun, tapi torang jabuna. Dung hona adong boi anggo pe marga Pangaribuan, na baru gabe na pensiun on 2 taon na salpu, baru pe ibana boi pajongjong bagas. Ima lapatanna, alai pos roha, i do toruk ni roha on. Ingkon toruk do roha. Songon na hudokkon i pe, adong do jolma pajongjong bagas. Anggo tahe dibereng hamu tahe bagas, molo laho hamu tu marhoyosan, anggo si jabu na gauk-gauk. Pernah hamu lo sian on sebelah kanan, lewat Sungai Ulak on, sahat tu aha di sebelah kanan i. Las sujedi, anggo tiangna, ibaen do alai ndang sahat tu maratap, dok dia na si gauk-gauk do songon i. Tapi binoto manang ala ni aha i, puasa ma manjadi. Alai anggo bagas on, saut do. Alani do, amang Manullang, bapak ni si Willy, ndang pangasahon dirina. Taparrohahon, adong do huboto anggota DPR ate di Sumatera Utara. Ragu ahu manang marga aha ma i. Adong muse hubunganna tu hulahula muna on, bagian ni Simatupang manang marga aha ma i kan. Jadi ibana na kantengan on, na bontaran on, timbo, mamora, sangap muse do dia na asing kan. Hebat dia, sempurna lah kita lihat. Alai tompu ma stroke. Sudah mulu tompu ma stroke. Peol. Ro ma mandapothon ibana, amang, nga di hagantengonmi, Nga dia habagakonmi? Nga dia jagomi na mangkatai, na jago mangkatai. Tompu stroke, laho iba tu rumah sakit. Nda bagu ia, Bang. Tangis ma iba mamereng i kan. Nga dia? Ya, lapatanna itulah, itu kenyataan itu. Jala apa huida di. Anggo jolma na huta nda tong ate. Na mora anggo dang tompu habis sude. Mintor. Jadi unang tabaginjang rohanta, tapatorop ma rohanta na manggohi. Ai satongkin do hape. Ate. Alani do di tingki di ginjang iba binereng tu toru. Di tingki di toru iba binereng tu ginjang, dirgam. Nah, i do ngolunta on ate. Molo tung mamora pe iba, pinarroha nda pogos. Molo tung marpogos pe iba, pos roham. Di sada tingki boi do ho rap hundul dohot na mora i. Coba. Ai so pe hita na rap hundul on nuaeng. Sude hita, adong do hita na mora sian parjabuon kan. Alai anggo hita na pogos sian parjabuon, unang pola masipaboaboa hita. Na pasti adong ma hita na mora. Na hudokkon tu hamu, boi do ganjang hubungan dohot na asing, ternyata itu adalah surusuruan ni Debata. Hudokkon muse molo tung marganjang ate. Ia do au, anggo jamita hita tu Parpinang Merah i. Pengalamanku, tung tu arang ya, bawa tu Parpinang, tu Parpemena. Na di aha, di dia do, na diangkut, na pasumpang au dohot si Ganjang Ubu. Bajuna pe so suman. Jadi holan hami padua ma diangkut on. Tingki i, ima nga cerita kan. Bae hurimpu do pangaohaoh on. Jadi martangiang ma, ale Tuhan, adong pangaohaoh, adong parsadihari ma humakon ni on ahu na rangku kan. Ima tangiangku. Dungkundungkun au do ma ibana. Dipastak ma pantol. Bah, ena martangiang do hamu amang pandita, inna. Abe so tadi. Isi diboto hamu au amang pandita, ningku kan. Ya, na martangiang do hamu nangkin kan. Na irimpu hamu do au pangaohaoh. Na irimpu hamu do au parjahat. Inna. Aduh, dia, ya, Bang. Aduh, Tuhan. Tasala be au, tor ningku ma. Alai pos ma amang pandita da, dijamita i ma. So tung songon pandita na huboto hamu. Songon pandita, dijamita i ma, marmacam ma angka hata on, apala paruruan huboto. Parjolo ma muse ibana tudu. Ia amang pandita, na holan ongkosmu da. Nai, mauliate amang da, ingot hatangki da, amang pandita, inna. Bah, sipata songon i do hape ate. Angka jolma si Ganjang Ubu na so suman, boi do mangalehon hata jamita. Jadi hamu pe, unang penampilan bereng hamu. Do penampilan ni pe so suman, pe jago-jago pas ingot hamu. Jadi kadang-kadang pe na maradat on do dia na asing on, sataboto. Molo tung hulahula pe hita, elek ma hita marboru. Molo tung ro pe boru, pasahathon hata, pasingothon angka on na asing. Mauliate boru. Olo do hamu pasingothon hami hulahula, inna, unang pajago-jago do, boru ho. Mangkatai ho, boru. Disangko di buam ho mangkatai ho, mangkatai ho. Molo tung ro boru pe, molo singkop do sipasingot na i. Angka i ma nangkin molo na patorop roha. Jadi do pas roha ate. Di bagas na uli ma on. Roha di jabu on. Jala molo tenang jolo sungkun hamu Tuhan i, tak diapak, bolo panak ko i kan. Molo songon au, songon i do molo songon na tenang. Jadi hea do jolma. Didokkon parjabu i amang pandita. Parsigumoan, iboto hamu do parsigumoan? Iboto hamu parsigumoan? Anggo hea ibana tu Toba, tu angka na asing tu Muara, na tu parsigumoan. Dohot tu Pakkat, dohot tu Parlilitan, dohot ima parbegu. Parsigumoan do idokkon. Bah, bisa dengan songon i do. Asa hubereng, jadi molo songon au, saya tidak percaya sebelum saya uji. Alani do laho do tu jabu i, didokkon jolma parsigumoan i, laho do tu jabu i. Molo bau i jabu i, renges do au nekna. Tabo, sona. Ro muse parjabu i, dilean es air putih. Kan? Huinum, ai didokkon tu au, didokkon, halo tu amang, teh manis do air putih. Huinum be, hudok, roh, ningku kan. Anggo didokkon songon, bah, dia tu inum ono, so tu boras ni, huinum bo songon. Ndang adong agia bo au sian. Didokkon ma tu amanta parjabu, amang, adong do tuduhan hubege hamu parsigumoan. Jadi menurut keyakinanku, dao do hamu sian. I do amang pandita, alai ditudu ma, alai dihagai dia do amang pandita. Alai ala ditudu gabe laho ma tu. Toe mulak ma ho amang tu HKBP, pos roham, ninna. Batu, daong amang. Tole ma saru ma tu gareja i, na mangan tu gareja i, pola-pola gareja i, kan. Itu bisa terjadi seperti itu. Alani do hamu angka dongan, unang pintor hatop hita manuduh jolma sebelum Dan ciri khas ni orang yang sederhana, orang yang toruk marroha, dia tidak langsung menuduh orang sebelum dia bisa buktikan siapa dia sebenarnya. Oh, ini doang kita, karena masih ada anak kita. Pos marrohanta, ini maka toruk ni rohanta mula-mula on. Jala mauliate. Alana, boasa hudok hata tu tingki Simanullang. Didok nasida jam 10 ma amang. Somal heap molo ma masuk di bagas, didok jam 10. Dulu do sahat tu jam 11. Bahkan tu tonga 11 on. Ai alani aha? Tabaen jo angka dongan sahuta. Ina. Sai leleng, nga tangkas hatam, didok tu tonga 11. Nga tangkas hatam tu dongan sahuta. Nga tangkas, ima mauliate, Bang. Alani do, selain ulama memang nga sahat hami nangkin sebelum jam 10 kan. Sahat hami nangkin da. Unang salah hamu hami. Sebelum jam 10, ba i do dokkon guruku tu ahu. Molo didokkon ho jam 8, sebelum jam 8, seperempat jam sudah harus sampai. Ala siingothon do ahu. Siingot angka hata ni guruku, nga sahat hami songon nangkin sebelum jam 10 ate. Alani do, mudah-mudahan ma songon amanta Simanullang on hita molo marulaon. Amang pandita, ai so songon marulaon hamu, amang, pertanyaan jam piga? Jam 8, amang, tetap mantong jam 8 tong. Unang berderu-deru. Sai manjawab pandita da. Boha baenon. Nang sai bari satonga son. Satonga son ma, amang, da. Iya, amang. Alani tangkas do, amang. Mula-mula. Tibu hamu amang Simanullang on. Tong nasi tepat waktu. Tong i pe na hulahula, mauliate ma di ulaonta on, nga denggan ulaonta on. Ia annon pe di na patupulhon, totap dia sai denggan ma mangolu hita di bagasan toruk ni roha, martangiang ma hita. Mauliate, pujipujion ma dipasahat rohanami tu Ho ale Tuhan. Au masuk hami di bagas na martua, bagas sebagai tua ni amanami, bapak ni si Eli Simanullang Unang boru Togatorop. Mauliate Tuhan di naung singkop bagas on, dipauli nasida, dipauli pande, hipas sonang sonang di buat. Dao angka marang, dao angka parbadaan. Jala i do harapannami tu tingki na ro, songon Ho ale Tuhan pasingothon si Josua, di na nidokna, ia ahu dohot donganku sialot Jahowa, sajabu holan Jahowa do sialot nami. Holan Ho do na goluan ni parjabuon. Mate si Simanullang on, dohot inang dohot keluargana sude angka ianakhonna. Tingkos ma bagas on. Bagas na martua ma on. Bagas pangalapan gogo ma on. Parmeaman ni angka dakdanak. I ma harapannami, i ma tangiangnami Tuhan. Molo dos roha nasida, molo dipasahat nasida tu Ho Tuhan, tamba hamu dope angka pasupasu. Di naung jinalo nasida, ragam ni pasupasu pasahat Ho. Antong tor pasahat hami ulaon nami sadari on. Sahat tu na singkop, sahat tu botari on. Ho tongtong mandongani hami. Alai molo tung singkop pe ulaon nami on, sonang so ribu-ribu hami, mulak hami di bagasan dame dohot las ni roha. Tongtong ma pasahat hami tongtong so manang na ise pe na ro dohot na ruar sian bagas on. Ho ma mamasumasu nasida. Antong rajai ma roha dohot pingkiran nami Tuhan. Jalo tangiang nami on. Holan marhite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende ma hita, huhut ma hita pasahathon pujianta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, olo haroroan sian silehon na denggan dohot nasa uli basa na mangiotus. Pasahat hami ma sian joloan on Tuhan pelean nami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na utus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa parhasean hami pelean on, patimbul harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam tanda hami godang ni silehonmi tu hami, asa tingkir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mandok di tangiang hatopanta i. Ale Amanami, sai marbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon sian saleleng. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoranta Tondi Porbadia ma tongtong mamasumasu hamu saluhutna. Amen.